üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Kõik, kes lõpetavad, palume teil liikuda siis finissi joonelt kohe edasi, et teha teistele ruumi, sest just praegu on tõesti selline aeg, kus finisseerijaid tuleb kõige rohkem. Teete väikese ringikese vanalinnas, saate kosutavad joogid kätte ja saate tulla tagasi siia Vabaduse väljakule teistele finisseerijaid.